V obeh stopnjah bomo priča dvoboju, kjer vsak tekmovalec ustreli po en strel v času največ 50 sekund. Strela para, ocenjena na desetinke, se boste seštevala. Par z višjim seštevkom je zmagovalec in dobi 2 točki. V primeru izenačenja vsak par dobi po 1 točko. Poraženec brez točk. Prvi par, ki doseže 16 točk, bo zmagovalec. Ukolikor bo prišlo do neodločenega izida na 16 točkah, bo izvedeno dodatno streljanje. Tekmovalkam in tekmovalcem želimo čim boljše tekmovanje. Gledalce pa pozivamo, da strelke in strelce spodbujajo z aplavzi ob dobrih strelih in jih spodbujajo tudi, ko merijo v tarče, da bi zadeli čim boljšo desetico. I wish that heaven had visiting hours, so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even raise them. What would you do? 'Cause you always do what's right. And we just took a while until my worries disappear. I tell you that I'm scared of turning out a failure. You'd say, remember that the answer's in the love that we create. So much has changed. Za prvi tekmovalni strel polni. Sometimes everybody hurts someday. Everything gon' be alright. Start. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. Stop. Že prvi tekmovalni strel je napovedal napet boj, izenačen izid 20,7, tako Kisovec kot Grosuplje in za vsak par po 1 točka. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. V drugem tekmovalnem strelu se je bolje odrezal par iz Grosupljega in z 2 močnima deseticama osvojil 2 točki. Izid je 3:1. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. I've seen visions of someone like you in my life. A love that's strong, reaching out, holding me through the darkest night. Trying to decide. I'll stay by your side. Stop. Tokrat sta bila boljša strelca iz Kisovca, Nika Skubic je zadela izvrstnih 10,9 in za 2 točki Kisovca. Tudi pri Grosuplju Lana Kužnik, dober strel 10,8. Za naslednji tekmovalni strel polni.
Stop. Nika Skubic in Gašper Judež nadaljujeta z izvrstnim streljanjem za novi 2 točki za Kisovec. Start. Vsi štirje tekmovalci so zadeli vsak po svoje desetico, volja sta se znova odrezala Nika in Gašper za novi 2 točki. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Tudi tokrat 2 točki za Kisovec in vmesni izid je 9-3 za Kisovec. Minuta timeout na zahtevo Grosuplje. Po pravilih za mešane pare imajo torej trenerji možnost, da prekinejo finalno tekmovanje s tako imenovanim timeoutom. To je čas za posvet med trenerjem in tekmovalcem, tudi za dajanje kakšnih napotkov za morda boljše zadetke. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Little Joe never once gave it away. Everybody had to pay and pay. A hustle here and a hustle there. New York City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Stop. Zgolj za 0,1 kroga sta bila v tem tekmovalnem strelu boljša Nika in Gašper iz Kisovca za novi 2 točki in vodstvo 11-3. Soul food and a place to eat. Went to the Apollo, you should have seen. Za naslednji tekmovalni strel polni. Sugar, take a walk on the wild side. I said, hey babe, take a walk Start. on the wild side. All right. Ha. Jackie is just speeding away. Thought she was James Dean for a day. Then I guess she had to crash. Valium would have helped that patch. I said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey honey, take a walk on the wild Stop. side. And the colored girls say, Tokrat sta Lana in Timotej iz Grosupljega za oba zadela desetici za 2 točki in približala sta se paru iz Kisovca. Rezultat je 11-5. Za naslednji tekmovalni strel polni.
Start. Stop. Nika in Gašper nadaljujete z desetkami, 20,7 za 0,5 kroga sta bila boljša od para iz Grosuplja, 13:5 je trenutni izid. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Princess kneel before you, that's what I said now. Princess, princess who adore you, just go ahead now. One last diamonds in his pockets, and that's some bread now. This one said he wants to buy you rockets, ain't in his head now. Stop. Da so v strelstvu vse možnosti še odprte, dokazuje trenutni primer, kjer se torej par iz Grosuplja približuje paru iz Kisovca, 2 točki torej gresta tokrat v Grosuplje, 13:7. How about that now? You marry me, your father will disown you. He'll need his head now. Za naslednji tekmovalni strel polni. Can't you see I ain't got no future up in the tree, but I know what a pretty lover ought to be. Start. Pretty lover ought to be said. If you want to call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me maybe, just go ahead now. And if you wanna buy me flowers, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. Stop. Vse bližje smo končni odločitvi. Par iz Kisovca je namreč si priboril dodatni 2 točki za visoko vodstvo, 15,7. Potrebujete še torej zgolj 1 točko za bronasto medaljo. Before you, that's what I said now. Princess, princess who adore you, just go on. Za naslednji tekmovalni strel polni. In his pockets, and that's our friend now. This one who wants to buy you rockets. Start. Now, marry him or marry me. I'm the one that like it, but can't you see? I ain't got no future up in the tree, but I know what a pretty lover ought to be. I know what a pretty lover ought to be. Said if you want to call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me maybe, just go ahead now. And if you wonder about Stop. me flowers, just go ahead. Vendarle bo potrebno na končno odločitev še nekoliko počakati. 2 točki za Grosuplje, izvrsten strel predvsem Timoteja, 10,8. Like to tell me maybe, just go ahead now. And if you like to Za naslednji tekmovalni strel polni. now, but if you like to talk for hours, just go ahead now. If you want to Start. call that baby, just go ahead now. And if you like to tell that baby, just go ahead now. If you want to buy that flower, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. Oh, baby, just go ahead now. Just go ahead. Stop. Očitno bo v boju za 3. mesto še zanimivo. Izvrstna strela za 21,1 krogov Grosupljega in 2 novi točki. Izid je 15:11. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start.
Took a breath, let it go. Felt the moment settle so. Couldn't wait to tell you why I'm standing here with this awkward smile. And that's because I could find myself in someone like you. I could dive Stop. so deep I'll never come out. Izvrsten zaključek za oba tekmovalna para. 4 muški, kot bi rekli v strelskem žargonu, in 2 točki za zmago Kisovca 17-11. Love stings and then it lies at every beat of my battle heart. Bronasto kolajno na 7. državnem prvenstvu mešanih parov zračno puško pri mladincih sta torej osvojila Gašper Judež in Nika Skubic, strelsko društvo Kisovec. Pospravite orožje, rezultati so dokončni. I'll take a smooth with the road. Feel so content to be in love. A melody, another name. Stuck in my head, but you put me up. You put me up. I can't drown myself in someone like you. I could dive so deep I'll never come out. I thought it was impossible. Somebody told me nothing there. There's a change in this way tonight. I feel that too. But I feel it go. Somebody told me nothing there. There's a change in this way tonight. I feel that too. I'm feeling so. Strelišče je pripravljeno. V tekmi za zlato medaljo prihajata na strelski mesti F in G Zoja Kalin in Simon Šuler iz Rečice. Dušan Poženel, Rečica pri Laškem. Z njima je trener Marjan Kalin. Zoja in Simon sta v kvalifikacijah dosegla rezultat 612,1 krog. Še en aplavz. Na strelski mesti B in C prihajata člana para iz Olimpije Maksimilijan Žarič in Tina Horvat s trenerjem Andražem Tekavčičem. V kvalifikacijah ste bila kar za debelih več kot 5 krogov boljše od konkurence s skupnim izidom 617,5 krogov. Zavzamite položaje. Ik heb geen cent te makken. Ik heb nooit een vak geleerd. Ik kijk niet uit mijn doppen. En mijn handen staan verkeerd. Ik ben niet moeders mooiste. Maar ik ben niet al te vlug. En als je mij een tientje leent, zie je het nooit meer terug. En ik denk niet dat ik ooit verander, want dat duurt bij mij nooit lang. En ik heb er ook geen zin in. 5 minut pripravljalnega in poskusnega časa. Start.
kan van je houden, zoals niemand anders kan. Laat uren op me wachten, dan heb ik ook nog geen geduld. Denk enkel aan mezelf en geen... Pred nami je torej finale, boj za zlato medaljo v disciplini mešani pari zračna puška do 21 let oziroma mladinci, mladinke. Dobili bomo torej par državnih prvakov, mešani pari mladinci. V finalni del so se torej uvrstili 4 pari iz kvalifikacij. Za nami je že bil boj za bronastno medaljo, pred nami pa sta v stopnji 2 para, ki sta osvojila prvo in drugo mesto in bosta tekmovala za zlato oziroma srebrno medaljo. Priča bomo torej dvoboju, kjer vsak tekmovalec ustreli po en strel v največ 50 sekundah. Strela para, ocenjena na desetinke, se bosta seštela. Par z višjim seštevkom je zmagovalec in dobi 2 točki. V primeru izenačenja vsak par pa dobi po 1 točko. Poraženec ostane brez točk. Prvi par, ki doseže 16 točk, bo zmagovalec. Ukolikor bo prišlo do neodločenega izida na 16 točkah, bo izvedeno dodatno streljanje. En ik denk niet dat ik ooit verander, dus daar begin ik maar niet aan. Ik heb daar ook geen zin in, en ik was het niet van plan. Oh, ik ben nergens goed voor, jij weet er alles van. Maar ik kan van je houden, zoals niemand anders kan. Ik kan van je houden, zoals niemand anders kan. Zoals niemand anders kan. Zoals niemand anders kan. Say you will, say you won't. Make up your mind tonight. Say you do, say you don't. Wanna be mine. Say you will, say you won't. Make up your mind this time. Say you will be mine tonight. I can't sleep, I keep dreaming I'm losing you. Feel so alone in the night, scared to open my eyes. I'm in too deep, I'm in over my head this time. Can't get you out of my mind, no matter how hard I try. So won't you say you will, say you will. 30 sekund. Make up your mind tonight. Say you will, say you won't. Be my guiding light. Say you will, say you won't. Make up your mind this time. Say you do, say you do. You wanna be mine. I get the feeling Stop, izprazni. here before. 'Cause no one I've known's ever moved me the way that you do.
prvi tekmovalni strel polni. Start. Stop. Eno desetko smo videli v tem prvem tekmovalnem strelu, 20,3 boljši izid Olimpije za prvi 2 točki. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. Novi 2 točki za Olimpijo, 4-0 je izid. Gledalce in gledalke vabimo k aktivnejšemu navijanju in spodbujanju uspešnih strelcev. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. Tokrat sta bila natančnejši v strelca iz strelskega društva Dušan Požanin Rečica pri Laškem za prvi 2 točki. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Professor, finesse, teach you bitches how to keep it player under pressure. Thick thighs, brown eyes, pretty brown skin. 99 problems and ain't none of them a man. Many men tried, but many men fail. I gotta get the head before I let you get the tail. Sexy girl, Stop. Novi 2 točki za Simona in Zojo za izenačitev 4-4. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. 2 točki za
Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. It's beautiful, it's bittersweet. You're like a broken home. Do it. Stop. Take a shot of me. Tokrat je bilo zelo tesno, vendarle sta bila za 0,2 kroga boljša Simon in Zoja, 6-6 je izid. Time out za Olimpijo. Podobno torej kot v tekmi za tretje mesto, je tudi tukaj eden izmed trenerjev izkoristil možnost za timeout. V tem času se trener s tekmovalci posvetuje, kaj spremeniti, kaj izboljšati, morda tudi kako umiriti misli za boljši zadetek. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. 2 točki za Dušan Poženel, 8-6 je izid. Za naslednji tekmovalni strel polni. I let you. Usually I like my situations beneficial. Doing something different got me looking stupid. The only way Start. I'm coming back to you is if you're dreaming. Lucid, prove it. If you made a promise, then keep it. Why you wanna lie and then get mad? I don't believe it. But really, I was doing just fine without you. Looking fine, sipping wine, dancing on club couches. Baby, why you wanna lose me like you don't need me? Like I don't block you and you still try to reach me. How you figure out how to count me from the TV? You running out of chances and this time I mean it. Yeah, bet you miss my love all in your bed. Now you're stressing out, pulling your hair, smelling your pillows and wishing I was there. Sliding down the shower wall, looking sad. I know it's hard to let go, I'm the best. Best you ever had and best you gon' Stop. get. And if we break up, I don't Desetica Maksimiljana Žariča za novi 2 točki za Olimpijo in kot se spodobi v boju za zlato medaljo, izenačeno tekmovanje 8-8. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Stop. Novi 2 točki za zgolj 0,1 krog, tako tesno je, torej 2 točki za Dušan Poženel Rečico za 10-8 izid. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. Don't need your solo jive. I wasn't innocent bystander.
Stop. 10,9, to si zasluži poseben aplaus Maksimilijan Žarič. In suvereno, novi 2 točki za Olimpijo, izid pa še vedno izenačen 10-10. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. For the last couple of years, I've been hanging out with, you guessed it, long-legged, blonde-haired women. Oh, they've been taking good care of me. I fall flat on my face. I hate them so much, it's gotta be me. They'll always say, Stop. 20,4 izid v tem tekmovalnem strelu za pari iz Olimpije za novi 2 točki. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. I wasn't here to sit bystander. I wasn't there to the road man for you. And then you took me for a ride now, baby. Show me all the things you could do. I always listen to the good-looking lady. I'm gonna say I won't make no more. 'Cause you might be a good-looking lady, but you're right on to the corner of my door. Nothing but a long, long Stop. Skoraj popoln strel Zoe Kalin 10,8 in za 0,4 boljše od para iz Olimpije 12-12 je izid. Za naslednji tekmovalni strel polni. Start. An arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. Stop. I wanna kiss you. Vse bližje smo končni odločitvi. Tokrat sta se 2 točki priborila Maksimilijan in Tina, pari iz Olimpije. 14-12 je, torej v naslednjem strelu že lahko dobimo novega državnega prvaka. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the boys Za naslednji tekmovalni strel polni. say, I love you when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Start. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back into the car. On the backseat in the moonlit dark. Wrap me up between your legs and arms. Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart. Put me back together into my heart. I never thought that I could love this hard. Ooh, I can get enough. Ooh, you got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel Stop. Rezultati so dokončni. yeah, you got me singing. Zmagovalni par in naslov državnih prvakov gre v Olimpijo, Maksimilijan Žarič in Tina Horvat, zlata medalja. Dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back and we'll say, I love you when you do it like Drugo mesto in srebro, Zoja Kalin, Simon Šuler, Dušan Poženel Rečica. Končni izid 16-12. party's over, then we'll bring it right back. Baby, you got
started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Slikate se morajo. Baby, you burn so hot, you make me shiver with fire. You got this thing started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh, baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back. Oh no, say, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh, baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back. Yeah. Dame in gospodje, pred nami so najboljši trije tekmovalni mešani pari, mladinci Puška. Prvo mesto je naslov državnih prvakov strelsko društvo Olimpija, ki ga predstavljata Tina Horvat in Maksimilijan Žarič. Dobitnik srebrne medalje je mešani par iz strelskega društva Dušan Poženil Rečica pri Laškem, ki ga predstavljata Zoja Kalin in Simon Šuler. Dobitnik bronaste medalje pa je mešani par iz strelskega društva Kisovec, ki ga predstavljata Gašper Judež in Nika Skubic. Še enkrat čestitke vsem prejemnikom medalj, podelitev bo sledila po končanem finalnem tekmovanju člani Zračna puška. Pospravi orožje. But shoot it